cara masukin stempel sama tanda tangan? Bisa dong. Caranya gampang, kalian ke insert, lalu ke picture, lalu this device. Lalu kalian pilih deh gambarnya. Nah, jangan lupa dikecilin ya sobat, biar gampang mindahinnya. Oke, setelah itu kalian klik kanan, lalu wrap text, lalu pilih in front of text. Sesudah itu, kalian remove backgroundnya. Nah, tampilannya bakal begini nih, kalian pilih mark areas to keep. Nah, setelah itu kalian arsir area yang kalian ingin tampilkan. Nah, kalau sudah jadi begini, kalian langsung keep change. Eits, belum selesai. Kalian langsung pilih color, black and white yang 50%. Dan jadi deh. Selamat mencoba.